Pinya berta nampak lang pon perang kardom karbi ang long. Tiken news ke lang arada tumapan. Nili berta thana bang pi morom phang jupi pensi berta nampak lang pon ipo. Pini perang ke penang pale berta arjupon pamesinang. Third Executive Meeting Duarbaguri Constituency along BJP Mahila Mandal Morcha Ahinatum Pater Piponsi MEC Richard Tok Biaphan Aluhi Sarpo Aman Pen Bangso Amayalong Phaponlo Lapen Bangso Along Kacherabdun Miniki Ingti PVP District Mahila Morcha Rina Terang PGS Dipti Gogoi State Mahila Morcha Member Kadom Terang P Assistant GS Arlis Terang P Financial GS Kakrung Hansepi Member District Mahila Morcha Miniki Hansepi ex-VP District Mahila Morcha Kisap Injai IT Cell Junaki Timong PVP Sorupathar Kisan Mahila Morcha Rohila Rong PP Member District Mahila Morcha Kachetiron P Member District Mahila Morcha Bangso Alongpen Duarbagori Constituency MEC Richard Tok Bi Ahin Pen Hon Therang Musuri Hai Huisitami Ron Ponlo Lapen Bangso Along Mesen Pen Chun Ponlo Daihuri Pen Nilitum Phirangke Amosingti Tan ke pachini do jige la puhello nilitum kedam tang BJP haide pen nilitum BJP sarkar ke do pen ajo nilitum muhila tum nitum nining arong pik pen nilitum muhila mondor seng dun no lamang so ke seng pen pini ke nilitum third executive meeting lamang so a programa phansi nilitum pini la dak sing ru pondo tate constituency ko an constituency sila dak pindia mai ke chitong ilo la ba so thutha phat pachini ima 26 on constituency ke 26 lo PS sabangke 23 PS sini litum dak chitong 26 pute orkar benglong lo la non la dak dobar bagori si 17 la dak constituency si sinali tu pa domal ma dang te la dak dai thori riasi pa do ikchol la ba so thutha phat pachini ima homosti si duar bogori homosti si sini litum pini mohila meeting pa do ponlo la pen pini litum ka chi phapon la ke PS 23 PS sinili tum dak chitong bondo tangte la bang so pini la dak na chitong anta la so BJP bhansi bahut pi igla pu nali tunali ninga chithedo ingma pini la dak na chitong no na tumhan ke anu tin sitami BJP vote ke pitang atumai selo la pen non ke bang jilangan sta BJP phansi alang ni tum ke pahai ponji aning arlo ke chithe ka tumai se sinili tum ning che the ponlo tangte la dowar bari confidence ke la akha Richard Tok bisi tiket long igwek pu nali tunali ninga chithedo ingma nili tum ni ning theklong ati malang li kam ke klem pon tang anta misen la pen non ke bang jilangan sta ke misen ji phansi alang li arja pon thip la pen ke CM atuman sitami alang li tuma alang li phaning ke pathe pondo na se alang li non sitami tiket alang li silong vekji alang li si hai vekji pusi nili tum Hawar ke hat Karbi jutang asong penpini Hawar Karbi resunimso arongaje ingdeng ingko rasir ke farman ingdeng hini amai kang nipon bangso amai arnikang sampor phaipli alom pen pangchengpon bangso amai along mai chepahem phupon mai phu rohim terang ahin pensi mai chepahem phupon lapen bangso amai along chetong dun tirikam chun bang paniram timung sitame chetong dun lapen fooding convener borsing phangcho lapen IC Komal ingti volunteers convener mansing tisolapen IC Thare Robinson terang atum chetong dun si mai along RDP dun bangso amai along kachirai ponke non ke bangji ingdeng ingko rasir kep aparman Hawar Karbi risonimso arong aje arnisi aparman koson pensi alir alon pen katalon pon thekjima pu chethanchi mumpon lason si pining abangke arong tin mate arong tin along arong asara tum sitame chingwai pon popusi thanpon pining ahawar Karbi risonimso arong aje ingdeng ingko rasir kep aparman arnisi aparman adon tin sita sika phokep rungpon popusi pini mai along chethanpon Hawar ke hatpen longbomon rongphar report ke news non ke bang ji deng ko ra sirket Hawar Karbi sulim sorong aje farman pini tirikama mi pen Hawar mi ang bong
pinami ni kono non ke bang ji laso samjin pen tiripi agricultural society hin de kharten pen amesia farman fan habar ke hak tirika mami pen ran katisi pondolo laso pinami no tirika mangbong pinana tu pe kondo kasi pini bang so melo tirikam chunbang akai sar pandam timu hendon pinami japon no pen habar mi hindensi samjin pen mai ba cari pon no pilia atipki ke cerai pon som thom do bangke non la adisia farman laso kecete pon do tukamamo kelang cari laso pon benor bangke akhir sar borsi kontulan si te pon no incas bangke community la pen rai komamo mate volunteer laso pon benor bangke akhir hari mensing tisu kansi penggenora ulang performa la pen cas banke hari Robinson terang kansi performa la pen bangso amisia farman lo ali racham mati la doan so along piji la so arpustami kita pondok kapangjang amulo la banke sampi Compa ngipi alami pamage konmenora akusi ekono lapen inchas banke sampi munika intipi alami tumansi ahor ekono lapen peneng la tirikam ten kamata pon banke lalo klar intir pensi peneng maso indeng kora sirket amisi gara parman manke alami tum soban kini paklan kontak lo paklan kono depending pasu arong aje bangke intir klar pensil untuk picun ponji kamat ha bage pinabi lo untuk cerai kono la pen bangsu tirikam pen kecerai lam te bang lo peneng bangke arong sar tuman humbi dam pen arong sar tuman king bai limpo apen halaso arong sar tum tuning di damji jalan itu paklang lo pen adon tin along pen sika okep kirun pon dia pantani alang itu punya belong cerai pon lo bangso cerai pon nang kok alam tebang lo rada juta raksi cerai lagi raksi ukur lagi raksi picunji pula sote bensi arong tin kami hundi dam nak la pen ro sa kun han mang penken le di kitu mai dam posi pili atipti ni amiro cerai pon lo asinili hawar Karbi juta song hin mifu pen alang itu han ba alang itu pini la so cerai lo make ni arong ni samoro alang itu bangso non abisia farma samjin pen kucing kuku bangke itu hawar Karbi juta song ahin pen alang itu han ko bangso ajero la sipini ado ga be pirthea danglo pacheta la news pass mang tame nanti budi kere ko alam ko ni tul Karbi juta song pen ko bangso badisi pini bangso acara mate indeng ni la so ti kamang ba Lakhain Kora Trokdor Bogori Constituency MSA Constituency along Mate Upper Daihuri Youth Development Committee Hinpen HSLC Lapen Matric Angdeng Ki Unpon Atumaphan Archupon Lo Bangso along Mai Chipahem Phupon Lake MSC Donel Rongpi Amai Phupensi Bangso HSLC Lapen Matric Angdeng Ki Un Akorte Ingjera Tumaphan Karchupon Mate Kedengpon Amai along Chipahem Phupon Lo Bangso Felicitation Com Awareness Program along Chief Guest Lake Mr. Joshua Engti Advisor UDY DC along Claim Rapid Aphansi Phapon Lo Anpartame Jasemet Aluhi Kapachini Pon Mate Chepachini Seroi Puthotsi Konchunbang Sarbong Ingti Pensi Pachini Pon Thulo
aluhi aman pen kachitong dun lake Timothy Singnar khorsing hanse SDB bangso aphi welcome song lake Nipson ingti Anjuli rong pipitum banghini lun ijir lun pon pen bangso asai angdeng ing pupon thulo apithu GB lapen SDB atum pen pusitame laso amai RDP dunsi satlangki undun akorte ingjira tumaphan jumisen alam thanponlo kosonsi owe kimi atum hikha anat ansuse kepaprang dun thekjima pusi ning pirung ponlo puthot HSLC pen metric angdeng ki un ariso nimso atumaphan Karbi mapla pen archo ponthulo laso apithu advisor Joshua ingti pen mesem alam thanpon osonsi kepaprang dun thekjima pusi ningpi rungdun lola pen kachitong dun akorte injer do ansitame bangso amai mesen pen kepachun thulong apot konchun bangkhoya hanse pen kachoro alamthe thanpon pen bangso HSLC lapen metric angdeng ki un akorte injera tuma phan lapen kachitong dun arat do an aphan pusitame nang kachitong dun bihek thihek amumar sarpi sarphu do an aphanta choropar piklo pusi thanpon pen bangso feed station kam awareness program asai kedeng pajut ponlo HSLC के पास लापेन पर्स में HS के पास तुम अपना नीले तुम लापोर्ट HS लापेन HSLC कैंडिडेट के नीले तुम लोग 30 कैंडिडेट नीले तुम ना 30 कैंडिडेट अब हम नीले तुम पिनी लबासो प्रोग्राम कमान piloting tante la langlit tumhan bang hong kep dolo la bang la lang tumhan ko pilot den message ki pi ke लाने तुम भान नीले तुम मैसेज की पी अलार्म थे गला पहलो नीले तुम अलार्म तुम भाला बांसो प्रोग्राम की बी पेन मते नॉन अलार्म तुम ला बांसो डेंग पेन अलार्म तुम उन एलो HS ला पेन HSLC अलार्म तुम के चार्ली पेन बांसो डेंग के पार्ट अनो पसी नॉन ang deng kimi mate ang deng kang tu ke Charlie dam jialo alang le tum aso se kabor uthe ge fansini le tum alang le tum hanga tante la bang so kar cho jai mi long ko mane ki thik ding tu nang terap du mala so putha khan pachli ki oh la bang so alang bang ke ahok ho mate nile tum ka ching hon local MSC do sir Richard Toby alang li akhirap pen sinile tum pini labang so program aja meng nile tum pachun pon TK News pen pinya berta lapuan si kang ton pun iglo kardom